Naimbagarabi itay amin kakabsat, iti daytoy nasantuan na misa, intay mandanggayan, ti panagyaman ni Rosita Solano, da Alex Dumag, ken ti pamilya na. Pagyaman ti may nga kabsat, nga agkasangay into nubigat, ni Joseph Somera, ken ti pamilya na. Da Mr. and Mrs. Frankie Aquino, ken ti pamilya da. Intay mat nga ro di kararagan, ti kararwa da Jennifer de la Cruz, Servel ken ni Lilia, ti kararwa ni Susana Cabradilia, ti kararwa da Marcelo Sr., Visitacion Marcelo Jr., da Eugenio Basilia Remedios, tita Eugenia Tomas, ni Henicia Marcelino Joselito Dominica, Esteban, Fatima, Rodolfo, Gladys, Franklin, ken ni Edna. Tumakder tayo. Tiyapu enintay amin dayawe, tiyapu tayo tay sot salakan tayo, ubo bingken na tay nga nintay nga di kanta panang sarabo ken Jesus nariti kapya, idiritay nga ikanta ti kinatanog na, Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat itangaram aldaw rambakan tayo ti piyesta ni San Marcos Evangelista. Iso natin ang surat kaday ti maysa kadagiti upat nga ebanghelyo tayo na simple ti presentasyon na nalaka nga maawatan ti panangisurat na ti kabibiyag ni Apo Jesus. Dawatan tayo ti panangibabaet na ta may waragawag tayo kumamot ni Kristo iti panagbiag tayo. Tapno nga rod may karita yung makiranod, iti dati na santon ay misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Itay daydayaw ti Diyos, baban ti panang kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, kat dito'y dagakapya. Kadagiti tattao na imbag ti panak naknakemda, ibunan nagdaka itanok daka pagrupabanda ka daydaya wendaka agyaman kamken ka gapuiti daklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos sama naman nakabali namin.
Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong. Kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong. Awatem kadayto arararaw mi, sika situtuga, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako, Jesu Kristo, tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ken San Marcos ti kinagasat amang ikas kasaba iti Ibanghelyom, ipaay mo kadita babaan ti pannorsuro na, umad-adda ti pannakaamumikan ka, ket agbiag kami anapod no apasurot ni Kristo. Isu a Diyos, makipagbiag ken makipagarikan ka, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw, iti aramid dagiti apostoles. Manipod Papo, nagbilog ni Pablo ken dagiti kinakuyog na. Dimteng da ijay perhe, ili ti Pampilya. Sadyay pinanawan ida ni Juan, ket nagsubli ijay Jerusalem. Manipod perhe, dimteng da ijay Antioquia, ili ti Pisidia. Iti aldaw a panaginana, simrek da iti sinagoga ket nagtugaw da. Kalpasan ti panakaibasa ti paset ti linteg ni Moises, ken ti sursurat dagiti propeta, adda pinaibaga kadakwada dagiti pangulo ti sinagoga. Kakabsat kinunada, no adda pamagbagayo kadagiti tattao, isauyo. Iti kasta, timakder ni Pablo ket sininyasan na ida. Kinunana, padak nga Israelita, kenda kayo nga agdaydayaw iti Diyos, dumngeg kayo. Ti Diyos dagiti Israelita, pinili na dagiti amma tayo. Pinagbalin na ida na indaklan, baya ti panagnaedda, akas gangan na ijay Ehipto. Inruar na ida sa jay babaen tinaindakla na panakabalin na. Iti agup patapulo atawen, inanusan na ida ijay letang. Pinarmek na ti pito a nasyon ijay Kanaan. Inted na dayta adaga, at agikwaen dagiti tattao na iti uneg iti agupat agasot ket 50 atawen. Kalpasan na,
Inikkan na ida kadagiti ukum aginggay ti tiyempo ni Propeta Samuel. Ididimmawat da iti ari, inted na nga ari da ni Saulo, nga anak ni Ikis, nagtaod iti tribo ni Benjamin. Nagturay ni Saulo iti uneg tupat apulo atawen. Kalpasan ti panangikat ti Diyos kenkwana, insaad na ni David akas arida. Kastoy ti kinuna ti Diyos may papan kenkwana. Nasarakak ani David nga anak ni Jesse, ti lalaki ang makatungpal ti amin na pagayatak. Kas ingkari ti Diyos, pinagbalin na ang mangisalakan iti Israel ti maysa kadagiti kapututan ni David nga isu ni Jesus. Sakbay ti panangirugi ni Jesus iti trabaho na, inkasaba ni Juan kadagiti amin nga Israelita, ang masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da ken agbunyag da. Idi dandanin malpas ni Juan iti nakaibaunan na, kinunana kadagiti tattao. Siya sinoak iti panagkunayong, saan asyak ti urayan nyo, nudiket ti sumaruno kanyak, sa anak pa'y amay kari ang mangikat iti sapatos na. Ti sao ti Apo. Salmo responsorio ti sungbat. Kanayon to ngay kantak ti diagbalbaliw nga ayat ti Apo. O Apo, kanayon to ngay kantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. Ipakamuk to ti kinapudnom iti amin at tiyan po. Tamok ati ayat mo, mataginayon iti agnanayon, agpaot akas ti langit ti kinapudnom. Pinilik nga ari na dipen ko a David, pinulutak iti nasantuan alana, kanayon to nga daken ko na ti bileg ko, ket papigsa ento ti panakabalin ko. Dinto gibos ti ayat ken ti kinapudno ken kuana. Pagbalaygyek to kan kanayon, kunanto kanyak sika ti Ama, sika ti Diyos ko amang salaknib ken mang ngisalakan kanyak. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kalpasan di panang buggo ni Jesus kadagiti saksa kadagiti adalan na kinunana. Ibagak ti pudno kada kayo, saan anatantanok ti adipen ngem ti Apo na, saan met anatantanok ti naibaon ngem ti nangibaon ken kuana. Ita amuyon daytoy akinapudno, nagasat kayo no aramiden nyo, saan ada kayo, amin ti pakaiturungan dagiti sasawek, amok dagiti pinilik, ngem masapul amatungpal di addaan na isurat, kinugtaran nak, tinakipangan kanyak, ibagakon kada kayo daytoy sakbay ama aramid, tapno inton mapasamak, mamati kayo asyak ti Kristo, ibagak ti pudno kada kayo, ti umawat ti si asino man. Ti umawat iti si asino man nga ibaon ko, awaten nakmet, ket ti umawat kanyak, awaten na met tinang ibaon kanyak. Ti ebanghelyo ti Apo. Naimbag arabi itayo amin Apo. No ti idi naminsan ka adda agberbirok ti ay kalding na ita may nga barangay dita ket
dengdenggek di jay istorya di jay akin kalding kasla inya ngarod apo no iso ti pagayatan da kuna bantayam tapal si itammet no sino dagita nga haan apo ta nariga mo ni apay nagano sumo dato nga tao idi na minsan kinamel da kano jilapat na ngam deti kasla nang ipaoy-oy dalaeng ti net handa kanu mga tumapog kahit kung kunada ikam ti naganan rama-ramana tapno handa tumapog ipaoy dala jinet kasi ay di kamulen na nakamul mamutan kabantaya matapal si itam kunak nariga mo pinaganos mo dato yan lalarete baka alaan daman di baka mon ka nariga mo apo ko ng tupila sa bali mo di anos na ngano saan ka alaan da di baka mon ka nariga mo apo no ka anyala data mga kakaslaka mo Diyos ti ka anos mon nga daytay kaslamet haang ka nga marurod nga taon wan ada dagiti tattao nga kunada nga kasla kuma nakaisosoon ti lumot kunada na anos ngam no datay nga tao aka tinormal nga tao aka ninala di sa bunganay mo ay kumayat pay laang ay kininaral da di itlog ti manok mo di abay ti sa bunganay ay kumarurod kan ninala da di mangukop ay agipos kan haan no di kalding mo na ay tumagbat kan nga lang dito medyo ninyalis na pa jimuhon mo ay kadaytan talaga mo nga din na romanan ngamin na daduma at dadagitay tao nga nasaya at nga daytay kaya dati agpasensya ti kinaanos kaya dati agibtor ti kinaanos ngam datay nga tattao na duma ka agsaltek di jay anos kuna tayo sugar nga kunada nga napunwan adati pagsasao tayo nga napunwan nga napunwanen no kunanda kumaday jay nya napunwanen kunanda wen daytoy amo yon ni Apo Dios kakabsat kas panangiladawan dagiti ebanghelista tatapiasta ni San Marcos Ebanghelista dati kumapay ti maibasa tayo dati piesta na ket ti panangiladawan da kini Apo Jesus ni Apo Jesus imay haan nga mangukom no di imay laeng nangitanggaya iti ayat sabali di umay nga mangukom takunapin ni Apo Jesus kahangasak di mangukom kada kayo tinto amat di mangukom kada kayo kunana kayat na nga sa haan nga napatag kini Apo Jesus no anya ti basol ti tao tinapatag kanya na di puso nga agbabawi kalpasan nga nagbasol kala kunana ka dayay daytoy salmo tayo nga naibasa tatay kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti Apo wow imagine nyo adya haan nga agbaliw ti ayat na haan nga agbaliw ti ayat na kada kayo mga dasawa na ka nilakay mo Apo na panjipalutan at damaglaklako di ti mame Apo na damag mo titeksan na mutan ay kumapakawan mo pay laang niya may kadwa hanlang nga di agmamami mutan ay di magpaspasyar nga aglaklako mutan nga anya na gana puset kunananay may kadwa na ka marurod kan ulitin na pa mami ay ka mauma ka agbaliwan di aya mo kanya na ngamin mapukaw di talag basta no mapukaw ti talag ti tao ang mapukawon di ayat nga kung kunatayo no madadaal ti talagan ti agasawa talag tayo di tunggal may sa mangrugin nga agpukaw di ayat madi agbaliw hamo nga talken kuna na hamo mabalin nga ayat ti tao nga hamo nga talken ngam daytoy ti ayat ti Dios kadaytoy kanayon to nga ikantak o Apo ti di agbalbaliw nga ayat mo kunana dayjay Hey Apo Diyos, uray no, anyat ikaskas tatay kanya na uray no, kadadagsanan, kadudugyotan, nakababain abasol, uray ulitin tayo, agbasol. Ni Apo Diyos ang agbaliw ti panagkita na kanya tayo. Precious tayo, napatag tayo latta ti imatang, nangagasla kanya tayo nga, nakabasol na minsan takaarubam ka, tangtangigam mo ito, amok data. Nakita mo di ka, amok. Haan, hangag bali ti ayat ti Diyos kanya tayo sa bali. Ngam anya mo ti justice na di nasingpet, kendi jay dakes nga agbaliw.
Oray na pakawan di basol tayo, akilaglagipon tayo ang addanto certain period of time nga panangikaro tayo, dayta nga basbasol tayo, tatta si bibiyag tayo. Iso nga na may mayat lata, ayag singpet, tano ka na yung kang agdebosyon, agkararag, maisurot mo di biyag mo, ay kanataros to di ipapam mo. Tauray ko na mga mapakawan na kanto lata ni Apo Diyos, wun mapakawan na kanto, ngam addanto panangikarom. Iso nga rin di purgatorio ako na tayo. Pan nakadalos. Ikaharom to, into no, pimusay kan, ti kararwam, agyan to di jay, tamauray nga madalosan, uray no, hama mabalin nga mapanggaji impyerno, tanagbabawi kamat. Nga masapol nga ikaharom to, di jay nga panakakwa, iso ti ko na tayo nga purgatorio, iso garod nga purgation, panaka-cleansing. Stop no at the justice na di na singpet, kenday jay naluko nga agbaliw. At the justice na, day ti pamati tayo. Haan nga di tayo, hala, aglilinamot tayo, agtitinakaw tayo, kore moong tayo aminan. Anyway, kainton mauding nga aldaw ka, agbabawi tayo ka, napantayo mo laeng ijay langit. Haan at danto a certain period of time. Sugar nga, no agnobnobena ka, agaramid ka ti act of charity, no tay adada tay dadakkel nga celebration di simbaan ka adada jay indulhensya plenaria kunana dayjay maksayan dayjay panag nyanagan panagtuok mo ijay purgatorio panaguray mo ngam tilaglagi pan tayo the love of God ti panagayat ni Apo Dios haan nga agbaliw uray no kas ano hanga kas lakan niya tay nga tao nga mauma uray kas ano nga agkara itibkol tayo haan nga agbaliw ti ayat ti Dios haan pulos nga makuti. Datayo laeng atat tao, ti makuti ti ayat na. Tada nung maabuso ka, ay ka umingar ka, han? Padasang liputan da ka, ay kadamo dito iduldulin mo nga sarahaan, pedakda kay may mayatan ko namot, Nangruna no tagapatiki ka, ay sus ka po ka narigatan apay, tagapatiki ako namot, Diya adda di agsaltek ko na tayo. Ngam niya Apo Diyos, di laglagi pun tayo haan. Anya mo ti awis na kanya tayo dahil kakabsat anya mo ti kayat na nga ibaga. Kasla ko makarkaritin na tayo lata, awisin na tayo, challenge na tayo lata, nga kaslakin ni Apo Diyos. Nga uri nagbasol ni kabsa mo, bagim laeng ti mamakpakawan. Uri no nagkamali ni kabsat mo, bagim laeng ti tumultulong. Uri no nagkamali ni kabsa mo, bagim laeng ti mangsarsaranay. Apaya, nohaan nga ni Apo Jesus ti mangukom, awam magkarbangan tayo nga mangukom. Awam magkarbangan tayo nga manghusgakin ni kabsat tayo. Daya mo ti awis na kada tayo. Tatapyasta ni San Marcos Evangelista, nagpintas ti, iso ti kababaan nga ebanghelyo ni San Marcos, na simple ti presentasyon na, dagiti lang important details ti inted na nga kabibiyag ni Apo Jesus. Iso nga na mayat ti panangi parang na kinagbalin mo't ang santo apay aging gana tataak di surat na basbasaen tay pailaeng nagadu nga libro kitaan nyo dahil ti Biblia tayo niya no nakagatang ka ti libro mo ay nakagatang ka libro mo no nobela ko ma wano anyaman nga libro no nabasam na minsanan para padawatan haan apay nga no Biblia ka haan apay kadabas haem ka addalat ta sa bali nga rumor di ma ay napadasan nyo nakabasa libro Dito sa mo libro yo ke green, kung kunayo ke black, kung kunayo kas lamo libro ti kinder sa data libro. No nakabasa ka libro, automatic oray dubliam na fiction awan ti rumor sa bali. Ngam no ti Biblia mo ni so basaem, kada basaem adda rumor nga mensahe na sa bali. Tano nakitam kala ko madagi jay libro or ipelikulada. No nakitam di pelikulan di istoryanan awanen ganasnan. Nung ti Biblia no apaya na dati isu na ti basaem tunggal basaem at the meaning na diyamot ati sa bali na no napadasan yon tinagbasa ti ansam napadasan yon ay nakakita kay ti Biblia ansam talaga sa nungor nga pantay di langit mo no di mo pa nakita mo ta Biblia mo sa bagay no makimisa kang inal daw in 3 years datoy almost nabasa mo bastit la nabatin
Nga marabangan na natamat nga basaan tayo. Hada mo nagblisak nga balay, apo di Bibliada, patikin sa dayjay, di mayak nagbles ti balbalay idi niya. Di Bibliada, apaw, mabalin nga suratan ti rupo, di karabaw ti tapok ti rabaw na, kita ag di nakasapit ka, na dete mo rapol tiket, barbaring mga bak. Dan sapay numero uweting mo, niya mo pagsukalin nyo mo niya po Diyosan. Kaya kita nyo tunggal basaan tayo, adda baro meaning na, adda baro kaipapanan na, dahil nga ruti sa uti Diyos. Haan nga ordinary nga libro. Kaya may sa dayta insurat ni San Marcos Evangelista, padasin yun to. Padasin nyo nga basaan ababa ti ni San Marcos. Padasin nyo nga basaan na pintas, nagsimple ti presentasyon na. Itagon daway, aramidan tayo ti pan nakakonfirma dagitoy kakabsat tayo. Agpasango da ken dagiti mga anak, agpasango kayo ta aramidan tayo ti sakramento ti pan nagkonfirma. Minado. Anong pangalan mo? Ha? Yuda to, okay? Nya? Hindi na rin. Kandila. Ni Kristo inted na kada kayo ti baro apan na kayo na babaan ti panagbunyag yo ket incoming na kayo ti gimong dagiti anak na ita mairanod kayo ti pan nakaiburay ti espiritu nga imbaon ni Apo tayo nga Hesus Kristo imbaon ni Apo ti Apo dagiti apostoles na ti aldaw ti Pentecostes isumat ti imburay dagiti apostoles ken dagiti sunod da kadagiti nabunyagan. Tipig sa ti Espiritu Santo nga inkari ni Kristo isumat ti awatin nyo ita. Pasingkadan na ti asping yu ken Kristo. Ket tulungan na kayo amang saksi ti panagsagaba. Ipapatay ken panagungar na. Papigsaan na ti panakaikaming yu iti iglesia na. Tapno ti panakibiyang yu. Amang patibkar ti bagi ni Kristo iti sidong ti pamati ken aya. Kakabsat. Dawaton tayo iti Diyos nga ama tayo ti iburay na kumati Espiritu Santo kadagitoy kabsat tayo anabunyagan tapno pakirden na ida babaan tinarway asagot na kedlanaan na ida tapno adda nga umasping da ken Kristo nga anak na manakabalin a Diyos ama ni Apo may Hesus Kristo babaen ti danong ken ti Espiritu Santo rinok atam ti basol dagiti nga anak mo ket inted mo kadakwada ti baro abiyad ibaon mo kat ti Espiritu Santo kadakwada tapno isu ti katulungan ken bagnos da itdem kad kadakwada ti Espiritu ti kinasirip ken pannakaawat ti Espiritu ti nalinteg a panagamiris ken kinatibker tinakem ti Espiritu ti panangammo ken panagraem punwem kad ida ti Espiritu ti panagtamed ken panagamanga dito saklang mo dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Patay mo tayo Imam Jaya bagan. Yes na ko ba? Ninalin. May maldit kung kumakin ka dagiti sagot ti Espiritu Santo. Amen. Kaya po tanda kumakin ka. Kasta kumamit ka dito. Diodato. May maldit kumakin ka dagiti sagot ti Espiritu Santo. Amen. Kaya po tanda kumakin ka. Kasta kumamit ka. Kakabsat, dagito yung anak tayo, kabsat tayo, naawat ng tisagot ti Espiritu Santo, panagsagsagan na dati panagkalisada, agyaman tayo, iti dati nga sagot na naitid kadakwada, palakpakan tayo, congratulations. Agsubli tayo, joy tayo, aramidan tayo di panagdaton.
kumararag tayo, kakabsatap na tayo, kenda iti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Kaya't may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ti panangrambak mi ti piyesta ni San Marcos, idaton mi dahiti a sakripisyo a pagdaydayaw, sakripisyo ti panagdaydayaw, ipaay mo kadi ati iglesia, magtalinaed anapudno, ti panaykas kasabana ti Ebanghelyo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya maikari katrumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taramida mati iglesyam ibunga na adi agresat, ti baro apakakitaan ti kinasingpet, babaen ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag a paniknek ta ayat mo kada kami. Kastapay a babaen ti naisang sangayan na pagpatulad da. Maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaen ti makaayayo ken ka apan ang ibabait da. Ipaay mo ta pannalaklib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami. Amang idaydayaw ken ka ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakay daydayawan. Hosana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, hosana iti kangatwa. Pudno ay Apo abig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam gati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, iso may yawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tada ito'y iti kalis ti darat. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parairayem ti ayat na ana Diosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taraniag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y, di kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan bi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba ken napnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Cordero ti Diyos. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya anti may sala na sa umo paimbagton.
Ibagi ni Kristo. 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 Kumararap tayo. Man nakabalin a Diyos ipaay mo kadita dagiti parabor nga inawat mi iti altar mo pasantuen ken pasingkedan na kami nga agtalina iti pamati mi iti ebanghelyo nga inkas kasaba ni San Marcos gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na Santo na misa, intayo na iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbagarabi tayo, amin Apo.